Ҫут ҫанталӑкӑн кӗвви-юрри хӑйӗн. Хӗлле ҫӗрпичӗ шурӑ юрпа, ҫулла чечеклӗ кавирпе витӗнет. Аван туссем, тӑвансем, ытарайми чӑваш ҫыннисем. Пуян та илемлӗ, янравлӑ та ҫепӗҫ, ырӑ та асамлӑ сӑмахсенчен тата сӑнӳкерчӗксенчен йӗркеленнӗ ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне хапӑлласа йышӑнсамӑр. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ пӗрремӗш ҫырупа паллашар. Ырӑ вӑхӑт илме пултӑр, хаклӑ туссем. Эпир хамӑрӑн юратнӑ хӗре, йӑмӑка, аппана, аннене, кукамая, асаннене. Ҫӗрпӳ районӗнчи Анатри Шурҫырма ялӗнче пурӑнакан Надежда Тарасовна Васильевӑна утӑ уйӑхӗн 18-мӗшӗнче 65 ҫултарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл Ҫӗрпӳ районӗнчи Ункӑҫум ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкул вӗренсе пӗтерсен Шупашкарти ҫыхӑну техникумне вӗренме кӗнӗ, направленипе ӗҫлеме Казахстана лекнӗ. Ҫавах та ӑна шӑпа тӑван тӑрӑха, Анатри Шурҫырма ялне ҫитернӗ. Вячеслав Васильев куҫ хывнӑ хӗре. Кӑрлач уйӑхӗнче ҫамрӑксем туй туса пӗрлешнӗ. Пилӗк ача Наташа, Таня, Лариса, Рая, Андрей кун ҫути курнӑ. Йывӑр пулсан та пуҫ усмасӑр анне пире тӗрӗс-тӗкел пӑхса ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ, пӗлӳ илме пулӑшнӑ, мӑшӑр ҫунат пилленӗ. Халӗ Надежда Тарасовна вунӑ мӑнукпа савӑнать. Тивӗҫлӗ канӑва анне Ҫӗрпӳ райповӗн лавккинчен ӗҫлесе тухнӑ. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн унӑн сӑнӳкерчӗкне хисеп хӑми ҫине вырнаҫтарнӑ. Вӑл ача амӑшӗ героиня ята тивӗҫнӗ. Богатырева ял тӑрӑхӗнче аннене пурте паллаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ, пулӑшу ыйтма килеҫҫӗ, тав тӑваҫҫӗ. Ял депутачӗ пулма та ахальтен шанман пулӗ. Анне тивӗҫлӗ канура пулин те Росгосстрах компанире агент пулса тӑрӑшать. Хуҫалӑхра выльӑх-чӗрлӗх тытать, ывӑлӗпе ҫурта ҫӗнетеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӑл спортпа та туслӑ. Ҫулла велосипедпа ярӑнать, ҫырла пуҫтарма юратать, мӑнуксене тутлӑ варени хатӗрлесе савӑнтарать. Халӗ те Скандинави уттине килӗштерчӗ. Алсиш чӑлха ҫыхма та вӑхӑт ҫитерет, ӗҫсӗр лараймасть вӑл. Аннеҫӗм, эпир сана юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр, тӗнчери пур ырлӑха сунатпӑр. Пуриншӗн те питӗ пысӑк тав сана. Яланах ырӑ кӑмӑллӑ пул, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр тӑван килӗшне упраса пурӑн. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Саламлаканӗсем Раиса Дмитриевна амӑшӗ, Зинаида аппӑшӗ, Женя йӑмӑкӗ ҫемйипе, Наташа, Таня, Лариса, Рая хӗрӗсем, Андрей ывӑлӗ, Эдик, Сергей, Виктор, Саша кӗрӗвӗсем, Вероника кинӗ, Валерийпа Савелий, Кирӑпа Соня, Машӑпа Егор, Пашӑпа Аня, Варьӑпа Ксюша мӑнукӗсем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Тав сире пирӗн ҫырупа паллаштарнӑшӑн. Аякра чухне шухӑша путсан Чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне. чуруҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Ырӑ кун пултӑр сире Чӑваш наци телевидени ӗҫченӗсем. Эпир хамӑрӑн аннене, кукамая, йӑмӑка тӑхлачӑна. Ҫӗрпӳ районӗнчи Опнер Туҫа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Эльвира Ивановна Ивановӑна хӗр чухнехи хушамачӗ Семеновӑна 51 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Вӑл 1968 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 19-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ачалӑхӗ ҫӑмӑлах пулман унӑн. Тӑхӑр ҫулта чухне амӑшӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Шкула Конар поселокне ҫӳресе сакӑр класс пӗтернӗ. Шкул хыҫҫӑн Шупашкарти 18-мӗш училищӗра вӗренсе штукатур-маляр профессине алла илнӗ. Паянхи кун та Мускав хулинче стройкӑра ӗҫлет. Эльвира Красноармейски районӗнчи Шывпуҫ ялӗн каччипе Лев Николаевич Ивановпа пӗрлешсе пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Мӑшӑрӗ ултӑ ҫул каялла сарӑмсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Эльвира Ивановна халӗ виҫӗ мӑнук. Вӗсемпе савӑнать вӑл. Мӑнукӗсене май пур таран пулӑшать. Пахчи-пахчи ҫӗр ҫырли мӗнле пуҫтарса пӗтерем-ши? Ай-хай ырӑ аннене йӑмӑка мӗн каласа саламлам-ши? Хисеплӗ юратнӑ аннене йӑмӑка сар хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ ҫыннӑмӑра ҫутӑ уйӑх пек телей сунатпӑр. Чи илемлӗ кун сан ҫуралнӑ кун. Савӑнӑҫпа тултӑр ҫакӑ ырӑ кун. Нумай ҫул пурӑн савӑнса, сарӑ кайӑк пек юрӑ юрласа. Эпир сана юман пек ҫирӗп сывлӑх, юханшыв пек вӑрӑм ӗмӗр, ачасемпе, мӑнуксемпе, тӑвансемпе савӑнса пурӑнма сунатпӑр. Ырӑ сунса Танюша хӗрӗ, Леша кӗрӳшӗ, Валерия, Ярослав, Матвей мӑнукӗсем, савнӑ ҫын Миша, аппӑшӗсем, Рита аппӑшӗ, Тӑхлач хӑти, мӗнпур тӑванӗ. Килсем, килсем тӑван патне савӑнма, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама, кӑмӑла уҫса тӑванпа калаҫма, чун-чӗререн юрласа та ташлама. Инҫе ҫула, инҫе ҫула кӗскетсе, килтӗм, килтӗм вӗри лашине кӳлсе, хӗпӗртесе тӑванӑм кӗтсе тӑрать, хапха алӑкӗсене уҫса курать. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман питӗ хӗретет, юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем, манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Тӗрлӗ-тӗрлӗ хаклӑ чаплӑ парнесем, чысласа параҫҫӗ сана хӑнисем. Кум-хӑта тӑхлачӑ пӗтӗм тӑвансем, килне ҫитнӗ кӗрекене кӗрӳсем. Вылӑ вылянтарать хӑйӗн купӑсне, тапӑртатса ташлать чӑваш ташшине. Куҫа кӗрет савӑнаҫҫӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм тӑван-тӑван панче пухӑнсан. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман питӗ хӗретет, юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, ҫине курка килет. Пыл сӑри ман пите хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет. Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Ҫӗр ҫинчи чи хаклӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑра кил-ҫурт ӑшшине тытса пыракан юратнӑ аннене, ытарайми асаннене хисеплӗ хунямана, Шӑмӑршӑ муниципаллӑ округӗнчи Асанкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, паянхи кун та ҫакӑнтах пурӑнакан Нина Петровна Исаевӑна 75 ҫултарнӑ ятпа чун-чӗререн тухакан чи ӑшӑ та ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пирӗн анне Асанкасси ялӗнче 1948 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 19-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Ҫӑмӑл пулман унӑн ачалӑхӗ. Пысӑк ҫемьере ҫуралнӑ вӑл, часлӑ пулнӑ. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗ. Йывӑрлӑхсенчен хӑраса тӑман. Пӑчӑрлӑ Пашьел шкулӗнче сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫак ялтах ҫу чӑкӑт фабрикине ӗҫлеме каять. Фабрикӑра тӑрӑшнӑ чух каҫхи шкула вӗренме кӗрет. Колхозран Нина Петровнӑна Шупашкарта фотографа вӗренме яраҫҫӗ. Алла фотограф дипломне илсен ӑна Шупашкарта ӗҫлеме хӑварасшӑн пулнӑ. Анчах вӑл тӑван яла таврӑннӑ. Вӑл вӑхӑтра колхозра фотограф профессийӗ кирлех пулман, ҫавӑнпа та пирӗн анне ялти колхозра тӗрлӗ ӗҫпе тӑрӑшма пуҫланӑ. 1985 ҫултан пуҫласа мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ялти фермӑра доярка пулса ӗҫленӗ. Пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 40 ҫул ытла. Пирӗн анне ӗҫ ветеранӗ. 1969 ҫулта Асанкасси каччипе Василий Анатольевич Исаевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Юратупа килӗшӳре виҫӗ ывӑл ача ҫуратса ӳстерсе, вӗрентсе кӑларса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Аслӑ ывӑлӗ Сергей Чӗмпӗр хулинче пурӑнать, вӑталӑххи Виктор Иваново хулинче, кӗҫӗнни Петр ҫемйипе ялта тӑван килте. Шел, аттен ӗмӗрӗ кӗске пулчӗ. 1998 ҫулта вӑл пиртен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Мӗнле йывӑр пулсан та анне малалла пурӑнма вӑй тупрӗ, пуҫне усмарӗ. Виҫӗ ывӑлӗ те ҫемьеллӗ, амӑшне ҫичӗ мӑнукпа савӑнтараҫҫӗ. Аттепе анне пире мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтарчӗҫ, ваттисене хисеплеме вӗрентрӗҫ. Анне халӗ тивӗҫлӗ канура, анчах ахаль лармасть. Ывӑлӗпе кинне вӑй ҫитнӗ таран пур ӗҫре те пулӑшса тӑрать. Юратнӑ та хисеплӗ аннемӗр. Эсӗ яланах пире ӑшшӑн кӗтсе илсе куҫҫульне пытарса ӑсатса яратӑн. Санӑн юратӑвна эпир кирек хӑҫан та туйса тӑратпӑр. Санӑн пехилӳ пире пурӑнма вӑй-хӑват парать. Савӑнӑҫра та, йывӑрлӑхра та юнашар пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса кӑмӑлтан тав тӑватпӑр. Ҫутӑ кун илемне кӑтартнӑ аннемӗр. Нумай ҫул савӑнса пурӑнма сана юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек иксӗлми вӑй-хал, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Санӑн ырӑ та ӑшӑ чун-чӗрӳне яланах ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗ ӑшӑтса тӑтӑр. Кашни кун сана ҫӗнӗ телей парнелетӗр. Кӳрентернӗ пулсан каҫар пире. Эпир санӑн умӑнта яланах парӑмра. Эпир сана юрататпӑр. Кун ҫути парнеленӗшӗн, юратса ӳстернӗшӗн, вӗрентнӗшӗн, паянхи кун та пулӑшса пынӑшӑн чунтан тав тӑватпӑр. Нумаях пулмасть Сергейпа Петя ывӑлӗсен, Уля кинӗн, Роза йӑмӑкӗн ҫуралнӑ кунӗсем пычӗҫ. Вӗсене те саламласа ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хӑват, телей, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Шухӑшланӑ ӗмӗтӗрсем пурнӑҫланса пыччӑр. Аннеҫӗм, юбилейпе йышӑнсан пиртен илемлӗ юрӑ саламӗ. Юратса саламлаканӗсем виҫӗ ывӑлӗ, кинӗсем, мӑнукӗсем, пӗртӑванӗсем, вӗсен ҫемйисем, Исаевсен, Тимошкинсен, Бишуровсен, Хвостиковсен, Даниловсен, Сидуковсен ҫемйисем. Ачаран эс пулнӑ вӑйлӑ, ҫурхи шывпа ҫӑвӑннӑ. Йывӑр пурнӑҫ сирӗн пулнӑ, телее те курнӑ. Кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлесе, ачасемшӗн тӑрӑшса, тем те пулчӗ пурнӑҫра. Нушапа телей курса, кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлесе, ачасемшӗн тӑрӑшса, тем те пулчӗ пурнӑҫра. Нушапа телей курса, ялан ӑслӑ калаҫу, ялта сумлӑ сан яту. Хӑватпа ӑс-тӑн кӳретӗн. пурнӑҫра. Нушапа телей курса, кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлесе, ачасемшӗн тӑрӑшса, тем те пулчӗ пурнӑҫра. Нушапа телей курса. Ӗнтӗ ӳсрӗҫ ачасем, ак хӑватлӑ халь вӗсем. Телее кун-ҫул пилетӗн, аслӑ Турӑпа ҫӳретӗн. Кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлесе, ачасемшӗн тӑрӑшса, тем те пулчӗ пурнӑҫра. Нушапа телей курса, кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлесе, ачасемшӗн тӑрӑшса, тем те пулчӗ пурнӑҫра. Нушапа телей курса. Тем те пулчӗ пурнӑҫра. Нушапа телей курса. Тем те пулчӗ пурнӑҫра. Нушапа телей курса. Хисеплӗ те юратнӑ анне, кӑмӑллӑ кукамай асанне, чыслӑ та тараватлӑ хуняма ҫывӑх тӑванӑмӑр. Шӑмӑршӑ районӗнчи Анат Чаткас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те ҫак ялтах пурӑнакан Александра Николаевна Козлова 70 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл 1953 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Ҫӑмӑл пулман унӑн пурнӑҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Ҫемье ҫавӑрсан мӑшӑрӗпе пилӗк ача, икӗ хӗрпе виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Шел пулин те, атте вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Анне мӑшӑрӗсӗр тӑрса юлсан пире пӗчченех ура ҫине тӑратма вӑй ҫитерчӗ. Эпир ӑна пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Пире тӗрӗс-тӗкел ӳстернӗшӗн пуҫӑмӑрсене таятпӑр. Халӗ тӗпренчӗкӗсем пурте ҫемьеллӗ, ача-пӑчаллӑ. Анне ӗмӗр тӑршшӗпе сысна ферминче тӑрӑшнӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн виҫҫӗмӗш степеньлӗ ӗҫ мухтавӗн кавалерӗн орденне тивӗҫнӗ. Пилӗкҫуллӑх планӗн ҫӗнтерӳҫи пулнӑ. Унӑн медальсемпе грамотӑсем нумай. Анне нихӑҫан та хӑлармасть. Вӑл ырӑ кӑмӑллӑ, пуян чун-чӗреллӗ, ӗҫчен те тарават, пурнӑҫӑн кашни кунне хаклама пӗлекен ҫын. Тавах сана, аннеҫӗм, пире ӑс парса, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн. Кӳрентернӗ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Эпир сана чун-чӗререн юрататпӑр, хисеплетпӗр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Санӑн вашаватлӑхупа ҫепӗҫлӗхӳ ан иксӗлччӗр. Питӗнте яланах йӑл-кулӑ ҫиҫтӗр, кӑмӑлу савӑк пултӑр. Ҫывӑх ҫыннусен ҫитӗнӗвӗсем сана куллен савӑнӑҫ, хавхалану кӳччӗр. Ҫул ҫинчи йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе 100 ҫула ҫитиччен утса ҫитмелле пултӑр. Мӗн шутлани, ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗрсе пытӑр. Нихӑҫан та ан чирле, вӑрӑм ӗмӗр ӗмӗрле. Саламлаканӗсем Маринӑпа Ирина хӗрӗсем, Алексей, Василий, Александр ывӑлӗсем, Юра, Борис кӗрӗвӗсем, Татьяна, Аня, Любовь кинӗсем, Игорь, Матвей, Тимофей, Ролан, Арина, Арсений, Артур, София, Кирилл, Миша, Савелий мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Ирхи сар хӗвелпеле пӗртан Эс вӑрантӑн тутлӑ ыйхӑран Чун ҫутӑ телейпе тулнӑран Юрлать ӑмсар кайӑкла паян Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Пур ырӑ тӑванӗ васкаса Акӑ килсе ҫитрӗҫ аякран Кӑпӑклӑ сӑра курки тытса Ырӑлӑх сунаҫҫӗ кӑмӑлтан Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Савӑнать-ҫке мӗн пур ыр тӑван. Ҫут тӗнчене килнӗ кунпала. Ура хуҫа ташлать аялан. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун. Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул. Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун. Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул. Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул. Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Пурне те салам! Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑра, савнӑ мӑшӑра, юратнӑ аттене ӑшпиллӗ кукаҫине ҫывӑх тӑвана, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Ваҫка ҫырми ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те ҫак ялтах пурӑнакан Виктор Викторович Максимова 70 ҫулхи юбилейпе чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Вӗсем Ольга Семеновнӑпа 1977 ҫулта ҫемье ҫавӑрса икӗ ача ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Хӗрӗ Альбина Викторовна вӗрентекен профессине суйласа илнӗ, шкулта биологипе хими предмечӗсене вӗрентет. Ывӑлӗ Дмитрий Викторович механизатор пулса тӑрӑшать. Виктор Викторовичпа Ольга Семеновна иккӗшӗ те тӑван хуҫалӑхра мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑрӑшнӑ. Атте Путь Ильича колхозра механизатор пулса нумай ҫул вӑй хунӑ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ тата ӗҫ ветеранӗ ятсене тивӗҫнӗ. Нумай хут тав хучӗ, тӗрлӗ награда та. Нумай хут тав хучӗ, тӗрлӗ награда илнӗ. Халӗ вӗсем выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ, пӗрле вӑй хураҫҫӗ. Юратнӑ мӑшӑра, аттене, кукаҫине тӑвана юбилейпе саламлатпӑр. Эпир ӑна ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, пархатарлӑ вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Санӑн чӗрӳн ӑшши пурин валли те ҫитет. Ҫӗре ҫити тайма пуҫ уншӑн. Пире юратса ӳстернӗшӗн, тӗслӗх пулнӑшӑн, усӑллӑ канашсемшӗн тав тӑватпӑр. Ҫын хушшинчи хисепӳ ан чактӑр. Кашни куну савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса, ҫывӑх ҫыннусен ӑшшипе киленсе нумай ҫул пурӑн. Эпир сана юрататпӑр, тав тӑватпӑр. Йышӑнсам пиртен юрӑ саламӗ. Ӑшшӑн саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗ, ывӑлӗ, кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, тӑхлачи, Чапайкинсемпе Янтайкинсен ҫемйисем. Пире никам та уйӑраймӗ, эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эп тыткӑнларам, кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савни ҫемьепе санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савни ҫемьепе санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул сӑнмалла, эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул сӑнмалла, эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Юратнӑ мӑшӑра аттене, кукаҫине Вӑрмар районӗнчи Тикаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, унтах пурӑнакан Алексей Прохорович Иванова 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чунтан саламлатпӑр. Вӑл 1953 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Ачаран ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Ҫамрӑклах тӑван колхозра тракторист пулса тӑрӑшнӑ. Ҫӗрпӳре ял хуҫалӑх техникумӗнче пӗлӳ илсе техник-механик специальноҫне алла илнӗ. Нумай ҫул колхозра тӗп инженер пулса тӑрӑшнӑ. Нина Тимофеевна мӑшӑрӗпе виҫ ача ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ Иринӑпа Марина хӗрӗсем ҫемйисемпе Шупашкар хулинче, Дмитрий ывӑлӗ Мускавра пурӑнаҫҫӗ. Алексей Прохоровичпа Нина Тимофеевна тӑватӑ мӑнукпа йӑпанаҫҫӗ. Лера, Настя, Станислава, Глеб мӑнукӗсем кукашшӗпе кукамӑшне кунсерен пултарулӑхӗпе савӑнтараҫҫӗ. Хаклӑ аттеҫӗм, кукаҫи, эпир сана хаклатпӑр, хисеплетпӗр, хастарлӑхунтан тӗлӗнетпӗр. Аннепе пӗрле нумай ҫул килӗштерсе, пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнӑр. Эсир пирӗн мӑшӑр ҫунат, Турӑ сывлӑх патӑр сире. Нумай ҫул пӗр-пӗрин ӑшшине, хӳттине туйса пурӑнӑр. Эпир сана вӑрӑм ӗмӗр, юман пек ҫирӗп сывлӑх, чунра савӑнӑҫ хӗлхемӗ кӑна ҫунса тӑтӑр. Кунран-кун кӑмӑллӑрах пултӑр, телей ҫумра ҫӳретӗр. Эпир санпа савӑнатпӑр, тавах сана пуриншӗн те. Алексей Прохоровича ӑшӑ та ырӑ кӑмӑл сунса саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗ, мӑнукӗсем, тӑхлач хӑтисем тата мӗнпур тӑванӗсем. Ман аттен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. 23 июля 2023 года нашей любимой сестре и тете Марии Александровне Мурашкиной Мигушевой исполняется 86 лет. Я старшая сестра Марии Александровны, Елизавета Александровна Шкова, Мигушева. И вся моя большая семья хотим поздравить ее с днем рождения. Хочу вспомнить маленький эпизод с нашего далекого детства. Когда началась Великая Отечественная война, Маше исполнилось 4 года. Без слез нельзя вспоминать все лихие годы. Рано утром, чуть забрежет рассвет, мы, старшие сестры Лиза и Нина, взяв серпы, отправлялись на жатву ржи на колхозное поле. Восходит солнце, жара, спины болят, руки, ноги расцарапаны в кровь. А хуже всего кушать хочется, нет мочи. Ближе к обеду мы начинаем чаще смотреть в сторону деревни. Знаем, что наша Маша должна принести обед. С маленьким бидончиком супа, краюхой хлеба и кусочком домашнего сыра торопится к нам Маша. Садимся обедать. Маша достает из-за пазухи свою ложку. Мы с Ниной говорим, чтобы она покушала дома. Маша в слезах отвечает, что мама торопила и сказала, чтобы покушала с нами. А мы сердились на нее. Только взрослея, мы начали понимать, насколько ей, четырехлетней маленькой девочке, было тяжело. Ведь она тоже уставала, голодала не меньше нас. Уже после войны Мария Александровна окончила Казанский медицинский институт и всю свою жизнь проработала в Чебоксарах стоматологом. Дорогая, добрая, отзывчивая, искренне, замечательная, любимая Мария Александровна, от всей души поздравляем вас с днем рождения. Пусть возраст не считает года, а помнит лишь светлые, добрые и радостные моменты жизни. Пусть жизнь подарит еще много счастливых дней. Желаем вам крепкого здоровья, неувядающей красоты души, счастливого долголетия. Вы прожили на свете лет немало. Пред бедами смогли бы вы устоять. Хоть судьба порой жестокой бывала, человечность вы смогли не потерять. За это мы вас любим, уважаем и очень сильно вас всегда считаем. Достойны уважения, похвалы. Все так же вы красивы и милы. Пусть годы ваши до 100 лет продлятся. Не вы болезней, а они пусть вас боятся. Душа и сердце будут молодые. С любовью и уважением семьи Шковых, Ильченко, Денисенко, Дычко, Михальцовых, Гуриновых, Парвазовых, Степановых, Матвеевых, Алевтина Козлова, Ирина Евтушенко, город Тюмень, город Белоперовск, поселок Багантинский, город Сургут, город Ноябрьск, город Ханты-Мансийск. Ҫыранҫке юхан шыва, каҫа ҫук ҫура, леш енче мана савӑна вырӑн, эс унта пурна. Ик ҫыранҫке юхан шыва, каҫа ҫук ҫура, леш енче мана савӑна вырӑн, эс унта пурна. Чӗнтӗрле кӗпер хывасчӗ сана патна каҫма, юнашар пырса ларасчӗ чунӑма уҫма. Чӗнтӗрле кӗпер хывасчӗ сана патна каҫма, юнашар пырса ларасчӗ чунӑма уҫма. Тунсӑхпа тулать ман чуна, тен хӑвах туян, чӗремре сана ҫынна. Ытарми тӑван. Чӗнтӗрле кӗпер хывам-и сана патна пыма, юнашар пырса ларам-и чунӑма уҫма. Чӗнтӗрле кӗпер хывам-и сана патна пыма, юнашар пырса ларам-и чунӑма уҫма. Тӗнчере чи хаклӑ та шанчӑклӑ ҫыннӑмӑрсене Вӑрмар районӗнчи Вӑрманкас ялӗнче пурӑнакан Геннадий Григорьевичпа Любовь Михайловна Щукинсене ылтӑн туйпа саламласа вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, ҫителӗклӗ пурнӑҫ сунатпӑр. Щукинсем 50 ҫул пурнӑҫ ҫулне алран ал тытса такӑрлатаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне хисеплесе, юратса пурнӑҫри мӗнпур чӑрмава пӗрле ҫӗнтерсе, савӑнӑҫа ҫурмаран пайласа пурӑнса пилӗк ача ҫуратса тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма пултарнӑ. Атте нумай ҫул колхозра механизатор пулса, анне дояркӑра тӑрӑшнӑ. Хисеплӗ мӑшӑр, пурнӑҫри телее, йывӑрлӑха, хурапа шура та тивӗҫлӗ йышӑнма пӗлетӗр эсир. Малашнехи пурнӑҫра та ҫак ырӑ енсене ан ҫухатӑр. Эпир сире хавхаланупа ҫирӗп вӑй-хал, савӑк кӑмӑл сунасшӑн. Пӗрлешнӗренпе миҫе ҫул ҫитни шутламӑпӑр. Иртсе пыракан вӑхӑта тытса чарма май ҫук пирӗн. Ҫулсем хушӑннӑҫемӗн телейӗ те, сывлӑхӗ те, ырлӑхӗ те ӳссе пытӑр. Турӑ яланах пулӑшса тӑтӑр. Чунра лӑпкӑ та канлӗ пулсан эсир яланах телейлӗн йӑл кулатӑрах. Сирӗн пурнӑҫ пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх. Ӑмсанатпӑр чӗререн сире. Ҫут мерчен пек кӗмӗл тӗслӗ ҫӳҫӗрсем ҫинче выртать тӗтре. Кил тӗрекӗ атте, чун тӗрекӗ анне. Йышӑнсамӑр тӑван ачӑрсен саламне. Сиртен хаклӑ ҫынсем урӑх ҫук тӗнчере. Сирӗн ҫутӑ сӑнарӑр пирӗн чун-чӗрере. Ылтӑн хаклӑ юрату ҫулӗ. Сире пӗр-пӗринпе хутшӑннӑ чухне ҫӗнӗ хӗлхем парнелетӗр те сирӗн туйӑмсене малашне те сыхласа хӑвартӑр. Уяв ячӗпе сире йӳҫӗ тесе пӗлтереҫҫӗ Геннадий Григорьевичпа Любовь Михайловна Щукинсене чунтан юратакан ачисем, кӗрӗвӗсемпе кинӗсем, сакӑр мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Паян куртӑм эпӗ ирхине, пиле ҫыхнӑ кӗрен тутрине, пӗрчӗн-пӗрчӗн тӑкать ҫырлине, пӗрле хывнӑ сукмакӑм ҫине, пӗрчӗн-пӗрчӗн тӑкать ҫырлине, пӗрле хывнӑ сукмакӑм ҫине. Астӑватни савни иртнине, каҫсерен юнашар утнине, ҫав виле ҫырлине татнине, пит илемлӗ шӑрҫа тунине, ҫав виле ҫырлине татнине, пит илемлӗ шӑрҫа тунине. Парнелерӗн мана шӑрҫине, ҫӑтмахри пек хитре каҫхине, шантарса юрату пуррине, шӑратса чун-чӗре юррине, шантарса юрату пуррине, шӑратса чун-чӗре юррине. Ҫухатман савнийӗ парнине, эсӗ ҫыхнӑ пиле шӑрҫине, манайман юнашар утнине, сывлӑм тӑрӑх сукмак хывнине, манайман юнашар утнине, сывлӑм тӑрӑх сукмак хывнине. Пирӗн юратнӑ кукамай Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑнтӑр ялӗнче пурӑнакан Людмила Михайловна Кириллова утӑ уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 82 ҫул тултарчӗ. Уявпа саламласа эпир ӑна чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн ылтӑнран та хаклӑ. 82 ҫул тултарнӑ тесе пӗрре те калас килмест кукамай пирки. Кил хушшинче лара-тӑра пӗлмест, яланах ӗҫлет, чӑх-чӗп пӑхать, алсиш-нуски ҫыхать. Кӗҫӗн мӑнукӗсемпе выляма юратать, вӗсене кучченеҫсемпе савӑнтарать. Пирӗн кукамай питӗ пуян, вӑл тӑватӑ ача ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Вунӑ мӑнукпа тата ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукпа савӑнать. Юратнӑ кукамай, санӑн сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур таси санпа юнашар уттӑр. Тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе тата кӗҫӗн мӑнукусемпе пӗрле тата нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Савӑнаканӗсем мӑнукӗсем Лена, Таня, Аня, вӗсен мӑшӑрӗсемпе ачисем тата ытти тӑванӗсем. Чун юратнӑ хаклӑ ырӑ ҫыннӑм, эсӗ пирӗшти пекех таса. Сад пахчинчи сарӑ кайӑк манӑн пурӑн ӗмӗрех телей курса. Сад пахчинчи сарӑ кайӑк манӑн пурӑн ӗмӗрех телей курса. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Ҫепӗҫ сасӑ юхрӗ, шӑнкӑр-шӑнкӑр, тыткӑнларӗ илӗртсе чуна. Кам чӑтса тӑрать-ши савӑнмасӑр, пур тӑван та юратать сана. Кам чӑтса тӑрать-ши савӑнмасӑр, пур тӑван та юратать сана. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Сар хӗвел пек йӑлтӑр, йӑлтӑр кула, юрласа тӑма хистет пире. Эсӗ ылтӑн кӗмӗл тенӗ те хаклӑ, ҫакӑ тӗнчери пӗртен пӗри. Эсӗ ылтӑн кӗмӗл тенӗ те хаклӑ, ҫакӑ тӗнчери пӗртен пӗри. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. 1968 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнче Николай Федоровичпа Луиза Филипповна Абрамовсен ҫемйинче ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килнӗ. Ӑна ашшӗпе амӑшӗ юратса Лена ят панӑ. Вӑл пирӗн юратнӑ тӑшпиллӗ, ытарайми мӑшӑр, анне, кукамай, йӑмӑк, аппа Елена Николаевна Рюсова. 1975 ҫулта Ҫӗнӗ Пӑвари вӑтам шкула пӗрремӗш класа кайнӑ. Шкулта пилӗк паллӑпа вӗренсе яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Пионер дружинин председателӗ, комсомол организацийӗн секретарӗ пулнӑ. 1985 ҫулта сакӑр класс пӗтерсен пӗлӗвне Шупашкарти экономикӑпа технологи техникумӗнче тарӑнлатнӑ. 1987 ҫулта технолог мукамол профессине алла илнӗ хыҫҫӑн Подольск хулине направленипе кайнӑ. Ҫак хулара хӑйӗн мӑшӑрӗпе Сергей Риусовпа тӗл пулса ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем икӗ хӗр, Катьӑпа Настьӑна пӑхса ӳстернӗ. Пирӗн аппа хальхи вӑхӑтра ҫемйипе Дмитров хулинче пурӑнать. Вӗсен хӑйсен ҫӗр лаптӑкӗ кермен пек ҫурт. Елена Николаевна Аэрофлот авиакомпанинче диспетчер пулса вӑй хурать, хӑйӗн юратнӑ ҫинче чунне парса ӗҫлет. Ушкӑнра хисеплӗ ҫын. Вӑл тӗрлӗ уявсенче вӑйӑсем, конкурссем ирттерсе чуна савӑнтарать. Хисеплӗ тӑванӑм, эпир сана 55 ҫулхи юбилейпе саламласа пурнӑҫра чи кирлине, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, иксӗлми телей те юрату сунатпӑр. Сӑн-питӗнте яланах йӑл-кулӑ пултӑр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур ыррине сунатпӑр. Ҫумра ҫывӑх ҫыннусем, шанчӑклӑ тусусем пулччӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Пирӗншӗн эсӗ яланах тӗслӗх вырӑнӗнче. Ҫывӑх ҫыннусен юратӑвӗпе тимлӗхӗ куллен телей те хавхалану кӗтӗр. Ылтӑн ҫыннӑмӑр эс пирӗн. Савӑнатпӑр эс пуртан. Юбилей саламӗ йышӑн пирӗнтен чунтан-вартан. Пул ялан хастар, хаваслӑ, ан пӗлсем чир-чӗр мӗнне. Пурнӑҫра нихҫан ан ватӑл, телейпе пӗрле ҫӳре. Ӑш салампа мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗпе кӗрӳшӗ, икӗ мӑнукӗ, Абрамовсен, Ефимовсен, Глинкинсен, Николаевсен, Бобровсен, Смолинсен, Григорьевсен ҫемйисем. Елена Николаевна ӗҫӗпе илемлӗ юрӑ парнелеме ыйтатпӑр. Тӑван ял еннелле утатӑп ачалӑхри сукмакпала. Тӑван киле эп таврӑнатӑп, сукмак чӗнет малтан мала. Умри сукмак илсе ҫитерӗ виҫ чӳречеллӗ пӳрт умне. Анне салма яшки ҫитерӗ, пырса эп ларӑп ун ҫумне. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ялти кашни сукмак пит ҫывӑх ҫыхӑнӑран ачалӑхпа. Ирччен килместчӗ тутлӑ ыйӑх, вӗҫетчӗ юрӑ урампа. Вӑрманалла сукмак чӗнетчӗ, васкаттӑмӑр пухма ҫырла. Ӑш ҫумӑр вӗттӗн пӗрӗхетчӗ, илетчӗ хӳтлӗхне хырла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Сукмак пӗр айккипе ӳсетчӗ шеп ҫӗмӗрт йывӑҫҫи пӗччен. Ҫырли сар хӗвелпе пиҫетчӗ, пухаттӑмӑр мӗнпур енчен. Сукмак ҫинче ачалӑх иртрӗ, утаттӑмӑр шкула ирпе. Пулнӑ иртнин саманчӗ витрӗ, сукмаксене шап-шурӑ пирпе. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ҫут тӗнчери чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, хисеплӗ аттене, асатте кукаҫине хуньӑма, Чӗмпӗр облаҫӗнчи Чӑнлӑ районӗнчи Ирҫел ялӗнче пурӑнакан Василий Степанович Аброкова 71 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Вӑл 1948 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 22-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Василий Степанович ӗмӗрӗпе колхозра трактористра ӗҫленӗ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн Чӑнлӑ районӗн хисеплӗ гражданинӗ ята тивӗҫнӗ. Юратнӑ мӑшӑр, атте, асатте, кукаҫи, хуньӑм. Эсӗ чи пуян ҫын. Санӑн ҫичӗ ача, сакӑр мӑнук, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнук. Аттене пур ӗҫре анне хавхалантарса пырать. Вӗсем пире ачисене яланах пулӑшса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Эпир вӗсене ӑшшӑн тав туса ҫирӗп сывлӑх сунасшӑн. Нумай ҫул ҫемье ӑшне тивӗҫлӗн упраса пыма Турӑ тивлет патӑр. Хаклӑ атте. 71 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр сана. Ҫулсем иртсе пырсан та пултӑр сывлӑх яланах. Ырӑ ӗҫпе палӑрма вӑй-хӑват хутшӑнтӑр. Эсир аннепе килӗштерсе пурӑнни пире пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утма пулӑшать. Сирӗн ырӑ сӗнӳ-канашӑр та яланах вырӑнлӑ. Ҫӗре ҫити пуҫӑмӑрсене тайса тав тӑватпӑр. Юратнине пӗлтерсе илемлӗ юрӑ парнелетпӗр теҫҫӗ савӑнмаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, кӗрӗвӗсем, кинӗ, тӑванӗсем, ҫывӑх ҫыннисем. Сана аттеҫӗм тав туса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яруҫӑ алӑкӗ капкан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чуну сан ҫемҫелет. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп та ҫине-ҫине. Чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Сывлӑх сунатпӑр пурне те. Ку салама хаклӑ тӑван, шӑллӑм, мӑшӑр атте патне вӗҫтеретпӗр. Утӑ уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Сергей Петрович Рукавишников 45 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл 1978 ҫулта Елчӗк районӗнчи Аслӑ Таяпа ялӗнче кун ҫути курнӑ. Шкул вӗренсе пӗтерсен Шупашкар хулинче электромеханик профессине алла илнӗ. ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ, десантник пулнӑ. Салтакран таврӑнсан Сергей Сургут хулине ҫул тытрӗ. Унта тӗпленсе ҫемье ҫавӑрчӗ. Нина Владимировна мӑшӑрӗпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстерчӗҫ. Хаклӑ Сергей шӑллӑм. Эпир сана пурнӑҫри паллӑ кунпа саламлатпӑр. Кашни ҫӗнӗ кун ҫутӑ телей парнелетӗр. Чун-чӗре хавхаланса юрлатӑр. Ҫирӗп сывлӑх, тапса тӑракан вӑй-хӑват, ҫутӑ телей, ҫемьере килӗшӳпе лӑпкӑлӑх, шанчӑклӑх, вӑрӑм та илемлӗ ӗмӗр сунатпӑр. Чунри хавхалану туйӑмӗ нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Утас кун-ҫулу такӑр пултӑр. Ӗмӗрӳ вӑрӑм килтӗр, чунра лӑпкӑлӑх, канӑҫлӑх хуҫалантӑр. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр, кӑмӑлу тулли пултӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе тӗрӗс-тӗкел утма вӑй-халу хушӑнса пытӑр. Эсӗ ҫак пурнӑҫра телейлӗ ҫын. Санӑн юратнӑ мӑшӑру, ывӑлу, тӑванусем, ҫумра ҫывӑх тусусем пур. Вӗсемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал та ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Малашлӑхра хӑвӑн ырӑ ӗҫӳпе киленмелле пултӑр. Нихӑҫан та ан чирле. Ҫулсем иртсен те чунупа яланах ҫамрӑк юл. Сӑн-питӳ ҫутӑ йӑл-кулупа тултӑр, куҫу телейпе ҫеҫтер. Салампа Валя, Лена, Альбина, Зина мӑшӑрӗсемпе тата вӗсен ачисем ҫемйисемпе. Ҫавӑн пекех ҫак кунсенче пирӗн Роман Дмитриевич Воробьевӑн та ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна та ӑшшӑн саламласа телейлӗ ачалӑх ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Калӑр-ха, тӑвансем, мӗн-ши вӑл чи хакли? Ылтӑнпа кӗмӗлсем е тата урӑххи? Турӑ телей пани, ҫынна ҫын ыр сунни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Турӑ телей пани, ҫынна ҫын ыр сунни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Калӑр-ха, ял-йышсем, уй-хирти ӗҫченсем, мӗн-ши вӑл чи асли, пурнӑҫра чи кирли? Ҫак сӑмах кӑмӑлтан ваттисем калани, ҫӑкӑрпа кӑвартан асли ҫук пуль тени. Ҫак сӑмах кӑмӑлтан ваттисем калани, ҫӑкӑрпа кӑвартан асли ҫук пуль тени. Калӑр-ха, юлташсем, туссемпе тантӑшсем, мӗн-ши чӗре юрри, пурнӑҫра чи ырри, ҫумра мӑшӑр пурри, пӗр-пӗрне ӑнланни, пурнӑҫра чи ырри, юратса пурӑнни, ҫумра мӑшӑр пурри, пӗр-пӗрне ӑнланни, пурнӑҫра чи ырри, юратса пурӑнни. Калӑр-ха, тӑвансем, мӗн-ши вӑл чи хакли, ылтӑнпа кӗмӗлсем е тата урӑххи? Турӑ телей пани, ҫынна ҫын сунни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Турӑ телей пани, ҫынна ҫын сунни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Юратнӑ та хисеплӗ ҫыннӑмӑра, аннене, аппана, инкене. Елчӗк районӗнчи Тип Тимеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫирӗклӗ Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан Олимпиада Ивановна Осиповӑна 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Олимпиада Ивановна 1943 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 23-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Ачалӑхӗ йывӑр килнӗ. Елчӗк шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Олимпиада Ивановна педагогика институтне вӗренме кӗнӗ. Алла диплом илсен Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑвари вӑтам шкулта ӗҫленӗ. Каярах Ҫирӗклӗ Шӑхаль шкулӗнче тӑрӑшнӑ. Унӑн пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 40 ҫулпа танлашать. Математика вӗрентекенӗ пулнӑ май ачасене пӗлӳ панипе ҫеҫ ҫырлахман вӑл. Хурапа шура уйӑрма та вӗрентнӗ, тивӗҫлӗ воспитани панӑ. Ӑна паянхи кун та вӗренекенӗсем тав тӑваҫҫӗ, ырӑпа ҫеҫ аса илеҫҫӗ. Николай Викторовичпа ҫемье чӑмӑртаса виҫӗ ача ҫуратса ҫитӗнтернӗ. Пурне те пӗлӳ панӑ, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Шел те, 2007 ҫулта мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Олимпиада Ивановнӑна ӗҫре тунӑ ҫитӗнӳсемшӗн пӗрре мар тав хучӗпе чысланӑ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ ята тивӗҫнӗ. Ял-йыш та ӑна хисеплет, районта та сума сӑваҫҫӗ. Юратнӑ ҫыннӑмӑр ӗҫсӗр пурӑнма пултараймасть. Хӑй вӑхӑтӗнче картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усранӑ. Паянхи кун та вӑтам ывӑлне вӗлле хурчӗсемпе ӗҫлеме пулӑшать, чӑх-чӗп, хур-кӑвакал усрать. Эпир ҫывӑх ҫыннӑмӑр хастарлӑхӗнчен, правурлӑхӗнчен, маттурлӑхӗнчен тӗлӗнсе пӗтерейместпӗр. Юбилей ячӗпе ӑна ӑшшӑн-ӑшшӑн саламланӑ май сурпан пек вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват сунатпӑр. Сан ӗҫченлӗхӳ, тараватлӑху ҫынна пулӑшма ӑнтӑлни нихӑҫан та ан чакчӑр. Тӑванлӑха упрама вӗрентнӗшӗн тавах сана. Тата нумай-нумай ҫул пирӗнпе юнашар пулсамччӗ. Эпир сана юрататпӑр, пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн тав тӑватпӑр. Салампа ачисем, ултӑ мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫырса таврана янратса мана валли тен юрлаҫҫӗ илемлӗ юрӑсем. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Виҫҫӗшӗ, виҫҫӗне, виҫҫӗшне, виҫҫинче мӗнле анне чун-чӗрисем кӗтнӗ ачисене. Вартан юхаҫҫӗ куҫҫулӗсем пит ҫинче, ҫапла кӗтет кашни килте кашни анне. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса ытла тӑсса ан юрлар-ха пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫурса таврана янратса чуна уҫса ман кӑмӑла илемлӗ юрӑсем. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Чунтан каланӑ сӑмах чул ватнӑ. Салам сӑмахӗ чӗре ҫумне лексе ӑшӑтни мӗне тӑрать. Хисеплӗ туссем, эсир те ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫывӑх ҫынсене савӑнма сӗтер пулсан, ҫырусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ҫитерӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫурт. 88 201 1070 номерпе шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме, саламсем ҫитерме пултаратӑр, хаклӑ ҫынсене савӑнтарӑр. Ӑшӑ сӑмах ан шеллӗр. Тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.